Bos. Bos. Surat buat siapa, Pak? Untuk saudara Nurdin. Oh, iya. Sayang namanya Nurdin, Pak. Terima kasih, Pak. Iya. Permisi ya. Mari. Dari Adinda Marni. Dari si Mar ko mah. Sungayang, 20 Sa'ban 1403 Hijriah. Menemui Uda Nurdin di Pakanbaru. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Uda Nurdin yang kami hormati. Diiring dengan doa kami dari kampung, semoga Uda menerima surat kami ini ada dalam keadaan sehat walafiat saja hendaknya. Amin, ya Rabbal Alamin. Begitu pula kami di kampung, sewaktu menulis surat ini, alhamdulillah, berkat doa Uda, kami juga ada dalam keadaan sehat-sehat pula. Uda Nurdin yang kami cintai, sebelum Uda meneruskan membaca isi surat ini, kami ingatkan agar Uda janganlah hendaknya kaget dan gusar mendengar berita yang kami sampaikan ini. Sebenarnya, kami belum akan memberi kabar ini sama Uda, karena Uda baru saja beberapa hari datang dari kampung. Tapi, berhubung tidak ada lagi jalan lain bagi kami, maka terpaksa juga kami mengkabarkannya sama Uda. Semoga Uda membaca berita ini dapat menerimanya dengan hati yang tabah dan dada yang lapang. Walaupun Murni sendiri tidak bisa membendung linangan air mata sewaktu menulis surat ini. Namun, sekali lagi Marni ingatkan, agar Uda dapat menerimanya dengan jiwa yang besar. Uda yang kami hormati, sebagaimana yang kita ketahui, yang mana kita selaku manusia tidak dapat menentukan apa yang akan terjadi sesudah sekarang. Karena semua itu adalah ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitupun yang terjadi pada diri kita pada saat sekarang ini, yang mana seminggu setelah keberangkatan Uda ke sini, ayah kita pergi pula dari rumah meninggalkan kita semua. Sampai saat ini, beliau tidak pulang-pulang. Kepergiannya itu akibat dari Uda tidak mau menuruti kemauan dia untuk menjodohkan Uda dengan keponakannya si Leni. Pada saat ayah mau meninggalkan rumah itu, kami adik-beradik beserta Mak telah mencoba untuk menghalanginya dengan menangis dan meratap di haribaannya sambil memegang kakinya. Namun, ayah tidak lagi mempedulikannya. Dengan marahnya, beliau tetap juga pergi meninggalkan kami yang sedang bertangis-tangisan. Kejadian ini terjadi sudah 3 hari yang lalu. Dan sampai sekarang, beliau tidak pulang-pulang. Konon kabarnya, menurut keterangan dari Mamanda Sutan Mangkudun, sekarang ayah itu sudah tidak ada lagi di kampung. Itulah sebabnya terpaksa kami memberi kabar kepada Uda. Atas anjuran Mamak Sutan Mangkudun. Guna untuk minta pendapat Uda, bagaimana caranya untuk kelangsungan hidup kita ini? Apalah daya kami adik-beradik beserta emak dalam menghadapi kenyataan ini. Kita orang tak punya. Kepada siapa kami harus mengadu? Mengadu kepada Mamak. Mamak pun hidupnya susah. Anaknya pun banyak. Hanya Udalah satu-satunya tumpuan harapan kami. Semoga Uda dapat mengatasinya semua ini. Mudah-mudahan Allah memberi petunjuk kepada kita. Amin. Demikianlah kabar dari kami. Semoga Uda dapat memakluminya. Akhir kata, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sembah sujud Adinda Marni. Ya Allah, sampai hati ayah maninggakan anak-anaknya. Kuatkanlah iman kami, ya Allah. Agiahlah patunjuak kapado kami. Demi keselamatan kami, ya Allah. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Amin. Ya Allah. Bapisah, bapisah juo ya kito jadinyo. Ulah dek denai, indak namuah ya pulang ka bako. Sansaro mandeh jo adiak ya jadi sansaro. Kamari bedo, tamakan buah. denai makan. Denai takuik tasio-sio. Indak dimakan, salapan kami ka taniayo. Iyolah, mungkin lah nasibnyo diri den nan ko. Ditangguang malang, ditangguang malang, yo akibatnyo. Mak, iyo ado oto. Mungkin ayah pulang, Mak. Eh, indak. Uda, Mak. Uda Udin pulang. Hah? Iyo. Iyo, si Udin pulang. Iyo, Mak. Ondeh, Din. Ka bapangakan awak lai ko, Nak. Ayah awak angok. Ondeh, Din. Saba, Mak. Usah manangih sakali. Mak, jan manangih, Mak. Amak, jan manangih juo lah, Mak. Mato Amak lah bangkak tu. Gilo manangih sajo tiok hari. Mak, jan manangih, Mak. Amak, Da. Mak, jan manangih, Mak. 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 Da, Amak ko, Da. Kok pacikan popor ko? Ndak usah gendong, Mak, naiak. Ni, baa Ni? Da, Amak, Da, Amak. gilo manangih. Banyak untuang sajak ayah pai bajalan. Kasian nasib, kasian nasib ka diadukan. Siang malam, siang malam kami manangih. Takana ayah, takana ayah nan lah tiado. Kasih sayang dari ayah kami nantikan. Tapi dek ayah, kini kami ayah tinggakan. Tapi dek ayah, kini kami ayah tinggakan. Mamak. Naiaklah, Mak. Jadi, baa janyo amak ang? Lai indak baa lai? Alhamdulillah. Sajak mamak tinggakan malam, lai indak baa lai. Dek talampau panik bapikia nyo tu. Iyo, barangkali, Mak. Oh iyo. Baa manuruik pikiran waang untuak salanjuiknyo? Alah ado rancana? Mukasuik ambo, Mak, kalau lai sasuai jo mamak, mungkin amak jo adiak-adiak ka ambo bao sadonyo dulu ka Pakanbaru. Kabatulan 2 ari sabalun ambo manarimo surek kapatang tu, ambo manarimo julo-julo 100.000. Untuanglah pitih tu alun tabalikan ka galeh di ambo lai. Jadi, ambo ka pulang kapatang ko, ambo ambiaklah pitih tu ka panyiewo rumah. Lai pulo ado kawan manolong manambahnyo. Dapeklah mangontrak rumah ketek satahun 150.000. Jadi, ka pindah bana ka kian sadonyo? Rencana ambo iyo, Mak. Dicubo dulu agak satahun ko. Kalau sakironyo dicari jalan nan lain, baa nyo? Mukasuik mamak? Iyo, eh. Kok mangalah awak untuak manang? Dipalakukan kandak ayah? Baitu mukasuik mamak? Iyo. Ambo raso caro sarupo itu bukan mangalah untuak manang. Mungkin mangalah untuak mati. Cubo pikia di mamak. Sadangkan kini sajo, baru ambo mailak di nan alun tajadi, Mak. Lah sarupo iko jadi. Apolagi kalau tumbuah silang sangketo wakatu ambo lah barumah tanggo jo si Leni tu nanti. Kan bisa mamak bayangkan tu nyo, ka baalah akibatnyo. Kalau nasi lah jadi bubua, lah sulik, Mak. Elok baru awak manyasa sabalun tajadi, daripado manyasa kamudian. Kalau dipikia ka kian, tantu iyo. Tapi awak kan indak mancari nan buruak doh. Justru dek nak maindakan nan buruak tu lah, Mak, mangko ambo alun bisa mampalakukan kandak ayah tu. Sabab kasanggupan ambo untuak maatasi hal-hal nan ka tajadi, nan bisa ambo bayangkan kiniko, alun ado. Kalau ambo pasokan juo, mungkin sajo bisa. Tapi, awak harus ingek, satiok karajo nan dipasokan mangarajokannyo, kasudahannyo pasti buruak. Indak. Mukasuik den mangalah waang demi untuak kasalamatan anak dan adiak-adiak ang. Sabab adiak-adiak waang banyak, masih ketek-ketek pulo lai. Untuak manyalamatkan kini sajo mungkin bisa. Tapi untuak sataruihnyo, wallahu alam. Sabab indak ka mungkin untuak salamonyo ambo bisa mananai minyak panuah tu supayo jan talenggang. Mamak sajo mungkin indak ka sampai hati maliekkan ambo iduik barumah tanggo dangan bakorban parasaan taruih, demi manjago jan sampai tajadi bapacah balah. Apolagi bagi diri ambo sandiri, iyo baraso indak ka tatangguangkan. Sangaik ambo sayangkan, ayah kurang mangarati jo niaik baiak ambo ko. sainggo sampai hati inyo manyuruah ambo mamakan buah simalakamo sarupo iko ko. Iyo, aden mangarati mukasuik ang tu, tantunyo. Tapi, lai ka tapikua di ang baban nan sabarek ko. Sabab di den manolong kalian jo caro aka sajo pulo nyo nan ka bisa. Nan ka manolong jo piti, iduik mamak, kan lah jaleh, lah samo jaleh pulo di ang. Adiak waang di baruah banyak pulo. Bialah, Mak. Indak usah Mamak basusah pikiran pulo. Nan ka manyalamatkan bukannyo ambo, Mak, tapi Tuhan. Yakinlah, Mak, baraso Tuhan tu salalu mambarikan kasalamatan kapado umat-Nyo. Tuhan indak pernah doh mancilakokan manusia, kalau bukan manusia tu sandiri nan mancilakokan dirinyo sandiri. Disarahkan iduik mati awak kapado Allah, Mak. Hanyo bagi ambo, Mak. Sasuai jo hadis Rasulullah nan pernah ambo danga dari guru, nan mano aratinyo, anak laki-laki nan tatuo dalam badunsanak, kawajibannyo samo jo ayahnyo tarhadap dunsanak-dunsanaknyo. Jadi, karano ayah malapehkan kawajibannyo tarhadap kami, mako, harus ambolah salaku anak laki-laki nan tatuo nan musti mamikua baban dan tangguang jawab ko. Insya Allah, ka ambo usahokan sakuat dayo upayo ambo. Jadilah, kalau lai sakuat tu bana paratian waang, mamak juo nan samestinyo harus batangguang jawab pulo kapado kalian, mangucapkan banyak-banyak tarimo kasih. Mamak hanyo bisa cuma manolong kalian jo doa sajo. Mudah-mudahan salamat sajo awak sadonyo. Mamak lapehlah kalian jo ati nan suci, muko nan janiah, dan Allah akan salalu mambarikan rahmat kapado kito sadonyo. Amin. Tarimo kasih, Mak. Tolong sajolah di Mamak jo doa. Doa tu lah labiah daripado sagalo-galonyo tu, Mak. Jadi, kalau salasai surek-surek pindah sakolah adiak-adiak sahari ko, mungkin barisuak pagi kami barangkek. Sabab ari ka puaso. Kok untuang dapek rasaki di bulan puaso ko. Jadi, bialah dima kalian ka barangkek bisuak, Mamak kamari malah malapeh jo mintuo ang bagai. Alah, Mamak pulang dulu, yo. Jadi, Mak. Kirim salam untuak mintuo jo adiak-adiak, yo, Mak. Kok ndak talakik di ambo ka sinan isuak. Insya Allah. Tinggalah kampuang nan jo ilaman jo tuan, oi. Tingga tapian jo tampek mandi. bamanuang juo. Suoklah nasi tu. Apo juo nan bapikiakan lai? Awak kan lah sampai ko. Basanang sajolah ati Amak. Di jalan tadi Amak indak pulo makan. Kok sakik pulo Amak beko? Ndeh, Din. Indak taluluah nasi di Amak doh, Nak. Alun patuik lai Amak manyusahkan waang sarupo iko lai doh, Nak. Alun patuik baban waang nan waang pikua lai ko doh. Eh, eh, Amak. Manga Amak bapikia sarupo itu? Ambo ko kan anak Amak. Sia lai nan ka mauruih Amak kalau indak anak? Iyo, tapi alun pado tampatnyo, Nak. Iko baru gadangnyo waang. Lah banyak bana nan waang tangguangkan. Baa pulo indak ka pado tampatnyo, Mak? Iko kan kawajiban ambo nan harus ambo jalankan. Badoso ambo, Mak, kalau ambo indak batangguang jawab tarhadap Amak dan adiak-adiak. Bana tu, Mak. Pokoknyo, anak kalau lah gadang harus manyanangkan urang tuo. Itu iyo, Nak. Tapi, antahlah, indak dapek di Amak manyabuiknyo doh. Iyo, Kanda. Aturannyo kan ayah nan mesti. Kalau ayah ado, iyo. Kalau ayah indak ado, baa? Tapi, kan payah Uda surang, Da. Awak banyak nan ka makan, salapan urang, nan mancari Uda surangnyo. Dewi, nan ka maagiah makan tu indak Uda doh. Uda cuma mausaokannyo, nan maagiah rasaki tu Tuhan. Bialah Uda surang bana nan mancari, tapi nan ka dimakan tu kan rasaki awak basamo. Awak musti ingek, baraso rasaki nan diagiah Tuhan kapado seseorang, alun tantu lai rasaki tu untuak urang nan mausaokan tu sajo. Sabab kalau urang nan mandapekkan rasaki tu lah baranak bini, itu tamasuak nan didapeknyo tu rasaki anak bininyo. Bahkan mungkin tamasuak di sinan rasaki urang lain. Umpamonyo rasaki sanak familinyo, rasaki tetangganyo, kawan-kawannyo, dan nan labiah jaleh, kalau rasaki tu lai labiah dari kabutuhan awak, tantu ado tamasuak di dalamnyo rasaki nan awak dapek tu rasaki anak yatim dan rasaki fakir miskin. Itulah sababnyo di dalam Quran, Tuhan manyuruah awak maagiah makan anak yatim dan fakir miskin. Apobilo awak lai ado kalabiahan, itulah mangkonyo awak indak buliah doh maanggap apo nan didapek awak tu lah rasaki awak sadonyo. Sadangkan harato nan ado di awak, bahkan pitih nan lah ado di dalam saku awak pun alun tantu rasaki awak lai doh. Mungkin sajo pitih tu rasaki tukang copet. Jadi nan rasaki awak, cuma nan alah tamakan dan nan alah tapakai. Sabab sagalo sasuatu nan ado di bumi jo di langik ko adolah kapunyoan Tuhan, nan dipicayokan-Nyo kapado sagalo makhluk nan ado di alam nangko. Dan pado saatnyo nanti, sagalonyo tu akan babaliak kapado Allah, tamasuak diri awak ko sandiri. Iyo, Da. Tapi kalau awak banyak, nan bausaho Uda surang sajo, kan susah juo, Da. Iyo kalau Uda lai sehat sajo. Kalau Uda sakik? Itulah. Mangkonyo di Imar, Yuli, Wati, Ros, Dewi jo Dayat, satiok sudah sumbayang, badoa ka Tuhan. Mudah-mudahan Uda sehat-sehat sajo dan dimurahkan-Nyo rasaki awak. Indak namuah jo doa sajo doh, Da. Kami harus sato pulo bausaho. Bialah bisuak awak buek kue. Awak jajokan basamo-samo, yo ndak, Ni? Iyo, baitulah, Din. Nan Amak, bialah Amak ambiak pulo cucian urang. Kan bisa juo nak ka nambah balanjo. Ndak. Nan Amak manunggu rumah sajo baduo jo Dayat. Bialah kami sajo baranam nan mancari. Amak sanang-sanang sajolah di rumah. Indak, Ni. Dayat indak namuah sanang-sanang sajo. Dayat ka manggaleh pulo, mancari pitih untuak mambali baju baru Amak. Dayat, Dayat. Dayat kan masih ketek. Anak ketek alun buliah mancari pitih lai. Dayat kan alun sikola lai. Kalau lah gadang nanti sarupo Uda ko, baru buliah. Dek alun sikola tu, Da, daripado Daripado bamain-main sajo, elok manolong-nolong Uda di pasa. Indak. Nan kiniko, bialah Uda sajo mancari dulu. Imar, Yuli, Wati, Ros jo Dewi sekolah. Ah, Dayat di rumah sajo mangawani amak, yo. Imar bialah baranti sajo sikolah, Da. Kalau sikolah sadonyo, kan gadang biayonyo, Da. Bialah Imar sajo nan manggaleh kue, adiak-adiak taruih sajo sikolah. Iyo, Da. Yuli, bialah baranti pulo sikolah. Sikolah adiak-adiak sajolah taruihkan. Eh, Uni. Maso iyo baranti sikolah? Rugi ni. Sikolah iyo, manggaleh iyo pulo. Mano tahu kalau sikolah awak sampai nanti bisa awak manjadi urang. Dan lagi bulan puaso awak kan indak sikolah. Nanti sudah bulan puaso, baganti-ganti malah awak manggaleh. Nan sikolah pagi, manggalehnyo sanjo. Nan sikolah sanjo, manggalehnyo pagi. Itu baru hebat. Iyo ni, kalau indak sikolah, rugi. Indak bisa awak jadi insinyur. Ya Allah, sampaikanlah cito-cito anak ambo ko, ya Allah. Kok untuang barubah nasib tibo di inyo nanti. Sampai hati bana ayahnyo mampabuek anaknyo sarupo iko. Iyo, Mak, yo. Dewi jadi banci maliek ayah. Kok indak dek ayah, indak ka sarupo iko awak doh. Nan ka dikutuak-i Tuhan lah ayah tu. Eh, eh, Dewi. Indak buliah mangecek sarupo itu doh. Bialah ka baa bana ayah tu, nan inyo ka tatap ayah awak juo. Dunia akhirat inyo ayah awak. Doakan sajolah, kok untuang ditunjuak inyo dek Tuhan. Babaliak juo pikirannyo ka nan bana. Iyo, kalau ayah indak maninggakan awak, kan indak ka sarupo iko awak doh. Itu nan namonyo nasib, Dewi. Kan Tuhan nan mantakdirkan awak sarupo iko. Awak harus manarimonyo dengan rela hati. Walaupun takdir nan awak tarimo kiniko dicaliak sacaro lahianyo marupokan suatu cobaan atau siksaan tarhadap awak. Namun, alun tantu nan awak anggap siksaan ko akan mambawa awak kapado kahancuran, Dewi. Mungkin sajo di baliak cobaan ko ado mambawa suatu kabaiakan tarhadap awak basamo. Umpamonyo, dengan kapindahan awak ka Pakanbaru ko, mungkin sajo akan tabuka suatu jalan nan bisa marubah kahidupan awak dari susah kapado nan agak elok. Eh, lah jam 10. Lah malam ari kini. Alah, alah jadi itu dulu. Sumbayanglah awak lai. Ah, sudah itu istirahatlah. Nanti pulo awak atur baa nan ka elok. Nan kini ko bialah Uda surang sajo nan mancari. Adi amak, kok iyo lai sayang amak ka kami, tanangkan sajolah pikiran amak, supayo ambo dalam bausaho bisa pulo tanang. Nan paralu, asa awak ko lai basamo, lai turuik mampaturuikkan, insya Allah, indak ka baa-baa doh. Alah, Mak. Jadi, kalau sarupo itu kato waang, amak tingga manuruik sajonyo. Lah, mailah sumbayang awak lai, buliah lalok. Jadi, mailah. Usahlah dikana juo, apo nan alah tajadi. Apuilah si ayah mato, ndak usah amak manangih. Bialah ayah tak ado, Tuhan kan lai manjago. Sarahkan pado Nan Kuaso, jan takuik iduik ka mati. Dunsanak kito sasali, apo nan alah tajadi, kito nan bisa bausaho. Utusan pado Ilahi, usahlah kito sasali, apo nan alah tajadi, kito nan bisa bausaho. Utusan pado Ilahi, kapado nan kuaso, kito sarahkan diri. Usahlah dikana juo, apo nan alah tajadi, apuilah si ayam mato, ndak usah amak manangih. Bialah ayah tak ado, Tuhan kan lai manjago. Sarahkan pado nan kuaso, jan takuik iduik ka mati. Usahlah kito sasali, apo nan alah tajadi, kito nan bisa bausaho. Utusan pado Ilahi, usahlah kito sasali, apo nan alah tajadi, kito nan bisa bausaho. Utusan pado Ilahi, kapado nan kuaso, kito sarahkan diri. Usahlah dikana juo, apo nan alah tajadi, apuilah si ayam mato, ndak usah amak manangih. Bialah ayah tak ado, Tuhan kan lai manjago. Sarahkan pado nan kuaso, jan takuik iduik ka mati. Angku-angku, mamak-mamak, dunsanak dan adiak-adiak kami, pencinto, penggemar dan simpatisan grup Teater Rumah Gadang 83, di mano sajo barado. Sampai di siko, mako salasai pulolah patamuan kito dengan grup Teater Rumah Gadang 83 basamo biduan idaman kito pado saat kini, Yan Junaid dan Feti, dalam manyampaikan sabuah drama dalam lagu nan bajudul Buah Simalakama, dengan pelaku-pelakunyo, Afrizal Ces sabagai Sutan Sampono Garang, Elviati sebagai Hayati, Muslim Caniago sebagai Sutan Makudum, Suwarna Ambius sebagai Mariani, Nel Basir sebagai Marni, Fitriani sebagai Yulidar, Enride tukang pos. Indak katinggalan pulo si Ketek Lado Kutu, Dewi Ningsih Kesuma sebagai Dewi. Dan disemarakkan pulo dek si Ketek Renceh, John Saputra sebagai Hidayat. Sadangkan ambo sandiri, Yus Pilihan, sebagai Nurdin. Jadi, nan kini ko balapeh arak kito dahulu sambia mananti volume nan barikuiknyo dari grup Teater Rumah Gadang 83, yaitu serial katigo Manantang Badai, nan bajudul Takayua Biduak Ilia. Sabalun kito bapisah, kami dari grup Teater Rumah Gadang 83 maucapkan banyak-banyak tarimo kasih kapado panggemar-panggemar kami nan alah manyampaikan saran-saran dan kritikan-kritikan kapado kami, baiak nan sacaro lisan maupun nan malalui surek. Baitu pulo untuak maso-maso nan mandatang, kami salalu manantikan taguah sapo dan tunjuak ajaran dari panggemar-panggemar kami, guno untuak kabaiakan kito basamo. Buliah malalui surek, dan buliah pulo datang lansuang ka pondok kami di Kebun Melati, RT 0015, RW 08, nomor 2, Tanah Abang, Jakarta Pusat. Pintu pondok kami salalu tabukak. Tarimo kasih. Akhir kato, tarimolah salam dari kami. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapisah kito untuak basuo pulo. Parmisi. saro disolang adiak nan taniayo. Ayah manyuruah den kawin juo, bapaso denai barumah tanggo, pulang ka bako. Onde, denai.